Маршалдышек хамсыр мехкой. Эфирии коллумы сериях передач. Ук передачи гол уахшан бозиты бы шейбелх гозлц белгулбян веймехкой. Или алурхой, суртанч, юазунхой. Ишта тахана ук передачи уахшан бозиты бы Галгай республик халк артист Ахциняк ан Розай Колум. Марш дуалча, маршал Роза. Вейдолч студии бяхка без хаши шан дабозит безымбысы. Галгай республик халк артист Имагожняк ан Осман. Филармония Килгилхочин гончил Янтняк ан Зарема. Гажа юртурч культурцах Исбахалин Кульгулхо Ошняк ан Захира. Роза, вейн махары или алырхой чыны колым чолхани бы знак. Ха колым не мышта бол болар. Зань долчхан дергиш школе предмет жмхолыреве пени холыр қиыр холыр сегече в хехр хоже зур шамаш мала гозелюал берах или алыр гозелюал я сорт доллар гозелюал я халвалыр гозелюал эш сегече гучалыр со так да хо хадаме люди сатса мероприятиешка дач утеш Сдука ал безин бар фодер Советский Союз мерит сохан так дерги илеже цца дуздендер вей ханыч сохан мягкаца так ыш сун багдай чхосхетеждер так голгадарыш эрсидерыш шемалдары хозахетиш хат идат ас цца илешса даху Даехарцу школьные мероприятия, школа, городское мероприятие, школа, республиканские мероприятия, школа. Сбор яхаш. Да, Роза, цаханым хансан пандерлак ат сак халатсар фортепиано кяхат пандерлакыш нер фонограмм яхар футм хахмач хорвейн ашт акапелла уалтсна ашт хай далокыркыз хозым хорс халатсари. Да, но Сузаман ханы байнистер в школе. Сухан молбики. Хабейтер, молбики. Да, так ханясерим бацер байнистер. Мужу хой Роза яхжер хазачхос хета дыцын зерт сашчо именно байнистер из музыка школы яхкад. Так да уже техерчханы кезик соях хайолчханы старший класс хой. Черниченко Александр Войнмаснян волжым виз ысхалырт так уже со школер даялыр юх техникуме Грозный содеш этче цегиче эште мероприятие даёлылыр то дом ветеранов долхор деддамаш долче долхор что из музыкальные вашах тихий программ цеги хани содох цегиче ши тематика хаджа холопаш или же праздник хамкалче что гулдали цегиче из неквил бяпас алгерцо цинк хаджа что эси адвелч формировался репертуар вот что даху дадохакс Маркл Роза Ханс авен или алш бак ахетерсон
Роза вейн махар хо вей алгай пачалган филармонии шезри яхлачер бог бежит саханденс фхуцданат ха репертуари илеш ценаляца дуцвен и сахам адда азахо вей России داقو جورج ويرسي شهرش داقو جورج فيستيفالش كونكورسش داقو لاتجه دق لقلينج سيدو موتيج جاخا افين اي نسقش بياش بالخاغه ملاخ وي غلغي مخ سيهل ايدش اياخا موتيجا لاتsa اديش بو اخيترس حلقه самодеятельность самой модели с бог отлихи так конкурсаш фестивалишке да лацрас слушай бог да ицерсо зарема бахандолуш ицерсо да цигер бог قيمه بي حين وين هل جوزل لقير فيلرموني بلخي خشمني ها تاخ ساتحم عم يتسع داخوات حخوات يمو اسمان مو اولو بلخ نوق استيخلج اخان بعد هيجرس اخر فدو مشت بوخ شي حبو تاخ يقيقي خشاتز نوق استدور سن خاصه از دوش يالچ دانيس دجه خشات يقي اقصون خشات بين مسنين ديك يوزج يزج وير كافكازا يوزج صخزا الي الخوين ديك ميوزي اختيار عن خشاتي ير روزا تنيشمي ايوتر عند مالي بي لدوخر لدو ليقا يشي خشات روزا زمايو يشي بي لدوخر خوش داخيتي والرس خشات ايوتر مالي سون اشتخم تخور نق نيس ليلبي سو اشت حيخر ديش حلقه داقش تدو خرس والج دا الي تعمل چلاتم بي چلاتم قرب بولش بقنسا ناخ خسخيت دولش چوار عدي سو نقصل هنز دوتسون سو نقصل سو غان دا يول چان سو چوار يش درس از алишелия زريما لورسوك خچاتي مخباتها خچاتا يغياتها ولوياتها يا اخي شي ياخذ حد شي ياخذ حد يولرسوس اصحى ياخذسون مصل اوتيشسون ها سانتنو سانت خالقين دون دي تو اشت اسون خمچورز بوخ سون موتر دا حلقه قچامو اشت خود خيرن روزا شي حدسغوج بيلا دوخش خولشي اختي خچات لوقرسن خو تري واستري حدسغوش خان لدوخش حوازك حوغوش خان روزا يركوش اسفا الدهار سك شيتي بارناج الدولج ششق چا دوخ ناج الدولجد روزا خچات زريما هنس أفقدر روزا زديسة شوف أتوقدر حيرياس صغلر أيغديا دو ديرك حدوتو روزا إيجر هالخيوز جخانة ريسبولكانسكي فيستيفال هالخرموتي جاكا تلوق جايش تخان بيرو راس خوزش ممخلي هيرش كهر أديخ كامدي هالخات نقولم بيزا باتر نو تن إيجر هالخس حخزاج خانتن تيبن خزاياتر سون ويدوم مچ خچات تربيقتن غولس ان هون زكوليسي يا خاصو ازدچ خچاتي زمايو يشخلر اشت ديزرت خت خاندات دخا ياغرو خچات زدق بوخ باب خچات جي زغرنيتي داي خاميري اشت يعني هو بيتك بوخ هيج بقى خيتر يعني داخ اشت as en chняк ayinzer كزك تحقو يرين شو تحقه إزدا شيء أكتبيان شو هاين خوجك روزا نزيرس حتشي خرصو حتش ميخن جاير يوزي على سو حتشو على جهي دار يوز على از مشتوز تسونر أختي بختشات خزاينهن إلي والش خزايسون على مسطلا دوخاستن زما يشي على راستنجم قاتش تنقاتشل يهون على راس تحميجات نو تنقاتشل يهون بين تخن بيزر نخم بي يمو ياسك دايخي تشات بير حياتي يسو خوبول خبيب بيان تاق ناتشت حيق على رسوق تن تيش ها غاسق ادلا يالش отвечать я даму да хоть сюда болшняк дошло дизер حيق ها ميجات ان داق بقدر أعطي از مسد والر روزا شي самодеятельность أما هون اشتر أعوز уже профессионал يحبون حين اللي اشتغل ديس واشتغل ديس
концертный коч отдельно халес, коч и хаху, на залер, ха ареал еще сцена, тяжко халес. Хокерчен юлчхан артист сценет марка баргу еще отцахаш, а свой малвулч артист. Ши сценет ма баргу еще отч гирсбы. Арабу еще отч. Халча хаводи, кача хаводи, центр гирс ши гирсбы. Б. Ишт es даже так благодаря час. Масса Розайна пример ставит дур хачат. Хазр я говорю, уже состоявший юлж, юахка юлж, тхасун концерта, техиса, حينزر أنت أصلاً كشديز روزا. از نجحسن اس إتسا هديالش حي خيال إيرن إطلق شو أخديالش بالخنيس. ترى هل концерт дали союшила когда угияхж дома мен тцин приемлемый яцер тра из даехнцерас شيمو دو концерт чакдан издячил тиха марка ши абахкун концертный герс абяхка издят марка дац издяш ас аму дикер ас массыз аз розен халк до Роза аляца дуцул дука хачата ярха егивая передача. Мы же говорим, как она состоялась. Все-таки пример всегда была старшая сестра. Цена тялчи о хал масулч республиканские мероприятия штик и репертуар кечби эхтер тхоцен. Хоз репертуар ваш тахбялар. Да хайюдачхун фестивалишт конкурсишт да ахялч халх ремонтик жуатер тгац айнях роза. Эшт мадерхун моментик بقدر أتحل مش تعرفين نياقخ بوس ألسك نياقخ تصدق نوقست قيات. إيه ديكادر أصدق؟ إشت نوقست по жизни есть. Ну а колом республика мы будем. Мы маснен бозжбы. Осман дак до аходс концерт халчи. Далге штолцна Ивлой Рая Динохой Ивлой Рая и Магожо Осман хачат до кадрсу то играл حد يحكي أخي شداش هو شو ساعتها Осман بين مخار حو دقان جنس إلي دق جبه دق نجل دولجبه هنس روزي قولمخ أفقدر ملاحظ دقج إلي خز تشامبرهون يلي ديكا دوح قدر مخولي شين سدوا إلي دق ودوح قريان خيطلج هنس فقدر عيالش بقى خيطرسون Эгер бақа қолы роза ызғалға қалсы қылырды. Аз ханях әлічі, цу хамал елдежді хам балқ юағы вақа варвейчі, зама варвейчі, маснес дуц қамял долыш. Шифу яқ қолыш, эздел эх долыш. Очень часто выступали в концертах. Ценгырғал дем барден дахцун. Цены ғалға қалса гез. Бағдар хон дейді. بغدة Издуғын бағдар. А қолым ағляса асфарды әлчі. Қолым дик, қолым болужи. Талантливый. Асфях әлчі. Оқылму тембр голосы. В республике яцун, Роза. Яцун, у тебя свое. У тебя свое. А оконри, вот тембр голоса чуть-чуть пониженный. Это приятнее слышится. Вот всегда, вот даже... Яцун, азюцер. Приятнее слышится. Йох, о нет. Ах, сумуш ты идешь. Хокдут шанкыш бес отдаст. Хан әлічі, бағдар хон дези, на самом деле, роза голоса ши тембр елыш. Ход тембр елыш. Хан әлічі, оқу ханзы қыметталі дей, ақайны ағыжы, у нее там такая скромность, выборы сабырыжы. Сдал хадынырды. Дал хадынырды. Тағыр хаду ожды, да қырчады, yoqqa егір хаду ожды. Тағырды. Мы тебе свой дуче репертуар долыш. Ши фулилды оқылыш. Sok хәтті оқыны мне понравилось, да, что самодеятельности елчхан. Вообще-то... Ацагу. Ага. Совағыш. Ханс бағыш ба, певица, певец, берегеш профессионалыш ханы, рад бұз бы сценарий. Ну, нахагу мы гой дерги. На Хагу. В 1972 году
71-м дархат. Был Сочи 2, Сочи 3 я ждал. Около певец утесов взял. Сейчас будет, ну, я просто участвовал, 200 человек. Халдига от радио, телевидения. Сейчас будут участвовать все те, которые будут петь живьем. И халк Без махарыш. усиления. Из 200 человек осталось 20 человек. Вот хан ялычы и Роза и оркестр ахоя. Авансцент хадияны живьем или ал ход доложи, могут доложи. До того у нее голос богат и звучание. Ханзбей ладух тарухуки анхетсон Роза или дахкоин ханз. Халил микрофон. Соққыдық алмойын. Ай, аз дошлуды Османны, гвейши им камял дуцерат ерді, чо? Хайн бақ ахетса или дахкоин Роза. Собор бедаю лычхан розас или долларсон ши язде, мукум ши язбе. Дешажы Мухаммад Саид Плиеви де аларсоцу. Хоз илидер сонча хоз хетер цохан цозам хан каст уалыш дер сантан шанс кердекч ба хетерсон. Син мохсы баргех байхы алы бақы дыне мелді даху байхы алы тақы қосты без алы масы нахы о мхозы хетіз яхы долы жнахы син мохсы баргех байхы алы бақы дыне мелді даху байхы алы тақы қосты без алы масы нахы о мхозы خيتس يا خدول جناخ سين مخس بارجخ بايخ آل باق ناخا إيشي دوك كيشي يصداق باركو حنا خصو خص زيادة يا رياض خص مقوم بيحكي عنه أزم Оркестр тяжк ахоя. أز عندي أتصدق داخيته Да. Хоз- Авансцены от хадияны ши или ал ходос без усиления могут доложить. Машнек да алтыл так вашты адуали. Отдать. Цында яқ азы Роза диктолум болуш. Талант болуш. начал дол. Начал болуш. Дик хадулчуш доғал қамал. Вот интервью дают. Или она вот қамал дешха. Ну цудуч. كيرتي سوق فخيت خوهن شي داد وخش دو إلي غلغي ميتو تسأنا چن غلغي ميتو ناخا في وخوش تنشلوات سنقيت بيش تسأنا غلغي مات أوار ديشاج واش كتير يحتج ده چرسه چرسه Да. Из ал венуш. Или цен галгай мот бучиш. Приятно холцу қамал дешхан слушать ее. Хулму, как ты тоже уже научилась чисто говорить на ингушском языке. Юля не галай. سوق سهيخر خوش فو آلر خوي ها. نيان موت ليتيرتور هيخر خوي يخيس فو آلر چاخ سو يخر لورتسن هني أج حمو هيخر خوي خلي نيان موت تشامبولش زبيجش حلقو دوي تهديوخ تهي آلر Яла, سو يخن из должных Роза, цен галай моти, цен или олжи. И никогда вот ол да убегает от нотки, там так далее, тому подобное, чтобы она самый нот хацлуа, что хазадас, когда она живем даже, когда поет, я вот стараюсь, а уши хорошо слышат у нее музыкальные. Это правда реально. سخدين حدواج У начал сдал них حدا династия, можно да сказать. да Цинде, Роза Хатун. حدو Есть يقي عثمان هنس آلر إزديش هنا ويزدا درت خد هنس точно دقم داغتسون مچات بريجي زكوليسة ملاحتش ده اشتد консерватория جاخا артистش برتخون أولوخن رشتاخك تا مش حربيا. конкурса дтхо таха конкурс, на выезде дас та цаца советский песня ж дагадеха хна ж песня ж да аль это че цане хна сплаваться деш хна песня далак мы гонзерцы артисты Детонации не было. единственный Роза да из уже Роза поддерживать деш уже тех алмар Ну вот, значит, собаку вышел. баклу мы что алгаска ядла ялчис دخل درق أبي روزة شو داخل درتك يواتش образование يولش إزد самородок яхер Ну, самородок. талант от Бога яхер Самородок, да, это одно, но все-таки учиться надо. Вот, ал и венорсо. Сон хитргаха,
زانجول شخان ديش داين خليجير نو ديش ياتر يعني خد احدث حمد احدث حمد Да. شيء انستوت ياقا باغش ببين تسائلي سؤال شيء ياقا قوي режиссер بدعة я не хочу говорить про них. А Роза и я с удовольствием слушаю, чем я послушал бы это Варун там или Осман Аханзы, Роза ин хеттяца хоз или дяхчы бак ахеттерсоны. Я богом слую. Гажи юртуч культур цах эсбахалин кулгу хоюлчу ошняган Захирин. Захира, вайн махары хор цигич солистолуж бог бяб Розас. Фаддар ацнах. Роза культура цай ариалар игр хал эзри исбай дис гибарайтлахчар. Цаган денза ёзжи сун бог маволчин чоа езжи. Осман маалар игр доққыл дедеш доахам шилт эхуд гуачж эздел долуш венах улқош цангалгай қалсаги تحت موضوع تحت مدي إرسي أشر لقش في ميخك دقبات نو روزا لقش تيبار لقش كذا شيء خوريا خجة إز أو شو رسلان حلقة يا إز دي ديس في تان تيبار خالشي شيات ميخك
أنا تأذري إسباعي ديست قبرت لخشرة كرديحقا بوخ بيوللر تيجشتونه دا وقت حلق والا ساليست واتر تدوشكا روزايك ديخر ديا روزايك أنا روزا حلق يانا تيج بوخ بيوللر تسخان دينزا بريمير يولش شي جوزل مسنين دا حيخش تخن إلش حيخر خو نستاونيك أغل ديكا ازدرك ديتا وي حد بوعش بوش قونج عشر خوش تسانا نستاونيك خن عوتي تجر أزر بطن حن إلش إلي دواقج إز ديل مارا إجر حلقة إجر حلق إز ديل إز ديل دوش ساقو موحم حخل لشيات تدوار قاتشنا مس دوش ديك شحمن عم ببرقصوش شي أزري قويت لاشرة فيستيوال على خرطو بررق وقت زالية تزالي دوق نخبة بعشاقيته каждый представителя цац или ал дош лорцар так розайер лакеш он фонограмм даелче никак раскрыться генцер фонограмм открыть димагенцер так оператору не получается звук хамда дати розас акапельна локодаза измялинга чуть малвар цветвян إيه مузыкач так оператору шиёх ой ваште да дихон засомневаться дыр да яроко здесь я лакаю алжа дел духчиш мал воложвасак ур это окона туарыштохож что тес бян бар Hamsır
Яхана роза массанен езы же увай мехма волчуа. Хосхетыш ашар хойы. Дал дяк Или алыр хойы. Или алыр хойы. Дал дяк өлел. Дал хамумы гурт. Саннена Сахай илиш тиқи хол мухоли цай خير دقا يخا دولش بوچا إلي ملادها إقرير حمسرا دقسيان اسمه وأول حمصر دسون بادريالش از ديك شريخس حتى يحنز دنسا خدشاتي يحنز از إلي أنا حتى إلي لقي أسيت يولا ورايس مقم يقاي خنخو أحمدي دشاش دولجي أزي تحقي سلام إنجوشيتي ألكسندر تشيدشينكو يزدي شي مودر خاصيت إنه الشيء دي أستا دقا بوچا خو إليش تغي إجدحو قرص سيقم يحيى يوم بيه ير مش تدهوكم يا خدشات سيقردي تاكوارجي شو هاتسن بولش حتى اللي لقي أسيت ما خصيت سونس إلي خدشات سن والش خوز ديتي يش ميس سونس سن خوز إزيك والش الوقت داق بينس نجاتش تاكوبلت أداس حتليلي جاسيتا تنتر سوق أستقيات حتليلي جاسيتا سيدك در عيوش تقيات حتليلي جاسيتا نياق اختيشاق وبمو حتليلي جاسيتا سداشتوكي بوستمو حتليلي جاسيتا نياق اختيشاق وبمو حتليلي جاسيتا سداشتوكي بوستمو روزا إقر حلق أناخا يقي داشت هيتصغر برج بواد شت ناخا يقي داخلش أي ديحكا إلي ملادا داك دعاي هون إز إلي شكولي دي شاچان ديخا إليش ديش أنت أسمع إنه على المصلى دياركا خيتيا إلي ديحكات أسيان إقر حلق Первый аздяка самодеятельности ворсо. Сразу профессионал самодеятельности рауол венуцо. Аз ля эгер алдяка вей назрани старый дом культуры хаарви алыш баргиш дусун баргиш والله خير мой. Баргиш мадетри. Баргиш я почему-то глаза запомнил. И все, ну мне сколько было? Лет 15. Да, и доярка ляса, или... Масхан доярка. Дояркой ты славишься даже в Москве. Хозда. Того, у меня был аккомпаниатор-баянист, аккомпаниатор был у меня, КП. Да, конечно, помню, конечно, и глаза зрителей я помню. Цашт нах зуд долыш аз янер эли маладар юханс цухал хам цашт зама юлчхан ханыржым аз кадуктер кудуц цаюак мероприятие республиканского значения молбики ремисо се молбики халкинисо цегич дом культуры хаячу теха мероприятие ерсо 7 классе ерцохан дом пионеров представить оття ерсо цегич песня трубача яхжерс اس بيسنيل از إلي آله سون هم مشخو أسقيت مش دبر مديسو قط أريح قرصو سشيدر وقديش آليش إلي اس قط لقترسوك سائلي أتوبتشي ها أخ وجه از فيدوشي حقارب يعني يردو عزش قدشوان أخون يعني شو هذا لقترسوك إرسي ألا درز صوت إها وجه خدايا خاتشوت إها ديشا ينسو حتى أي إنشان سوى شو ديش يخلي درزم دون كلتوري بوغ بجوار ليمو أحمد شان سووزي خاصون سو يزدي درز أكرديون لي قرصو ها شي يزدي درسوس مالغابيكسكي زوري يخش Ну, цакуплет, да, Санханс, репортажер, ранним утром в предгорьях ты встречаешь рассвет, лучезарной улыбкой озаряешь весь свет,
Малгобекские зори, не забыть никогда. Кацагарч ежериш цар дяхкади или царлук. Нахатсы бози дохканач олдол. Нахадатсы боз бысаб дихашсах. Усмана дейін бақдар аял велч. Цағыма орвы. Или валыш. Цағыма цақ ер вей республиканский конкурс ери ламын уас. Тигич дақ маляцерия зәремаз дейсіріз. Ақиуы вара ер жюри яғаш. Райын со. Қазаяцыр со халха. Этапы жмейел тигич. Раяз ялыр мыча хивая лини хачата, замечания хачата. Мыча хивая уажыз, мыча лешка уа сосай фусамил жая хажми, со ата айр со дады сам лилду сыра сахамра. Сон эгэ халбар генч. Ах си сай фусум калла со яхчан яхчан санюк сон эхетер даже захайты сай сбог бежелиге. Раяз шин işte замечание чи хотят анда тыца мавар выз или алыр хоши мавар Хавал вишису. халиш бичи ан Берги шабал. ялыши гох аз кода вяка сахиц мери ялыши гох сон схайм говори Роза дяхи ях или дохкадари авен. Маснинас или ча хосхетш доктезне хожисо. der doch de khozı xetijim roza han elch ço khoz muqum butsun deşaş khozda deşaş jamaldin yendivdi muqumı s belh noqasta roza edemel sagavay duqayitsusuns ilidan az oalı так motsog Moskvе dolçan столетие jamaldina yendiva Moskveda hortqa programmica tsuxanı fonogram kerdiaqir ox khoza yazil fonogramda Сусейн масыц хосхитет хос долунде. Аза адыqaz. Сфатхойн Роза дешажым янтняган Жамал Диаз дияржым узум кадут дияржым. Аз бяхкам муқум ас хосхалардатсус. Аз или ададахқыр, аз или наха ададоузитер. Хубаханси наха дездан аз или. Het son yazder, жби язын хой, жбут шал, жди фетерс, хан ялч бездер. Наха шхосхит шал, аз мчаз душ. Сода уалж махкяц, хейч ба ахет. Дешаж хоздатс. Чахоз дешаж. Дешаж яздер, муқым яз бирах дахич. Роза дик фут ого да эрси ада ялч классика шо, али поэтеш язын хой. Ха, иж яц хо дешаж ха ши муқма.
чусо, васиды сигле, хасиды якачы, сетышкылу. Хугумыч лусо, падеги возле, хаузы якачы, бях янгылу. Яхил, яхил, вайдяхе, ахегри кирза. Яхил, яхил, вайдяхе, штыру сахиза. Яхил, яхил, вайдяхе, ахегри кирза. Яхил, яхил, вайдяхе, штыру сахиза. Яхил, яхил, вайдяхе, штыру сахиза. Hans ilej duaxış deşaj yazej muqum yazbeş molaq çars buzum lil bua. Hans kert ilej di hatar yalyatsa ay işte он или дуаққыш мұқым буаққыш композитор сар яляца дуцылы. Техрчхан ончарца бог буас. Вай мягко юз е газдива Милана. Балай Мухаммад вай белхну қостамави хамухоян. Цу язбаш мұқыма беттылы няқыш яқыш қазақ үгмешім. Беттылы няқыш бәдирзірвай свезірдашқы безімішхай. Дусы свезір хайдектардар безімін сахатты ляқсы ежғар. Припев мадацас. Дешаж яздары сыпрали Микаэля. Изы цяқ язым қовыт су мұқым язбуқ аста. Дешаж яздуқ аста. Цаны язбуқ Микаэлу. Сын цаны яқ боқ бәп уақы яздай. Хоз байты жазы Микаэл. Песір ху цын елиді. Цын цазда яздай. Тақ кавер олцоғда ер снегопады мехырлада яздай уақы. Ваня дешаж яздай цу. Дук бог бяп Микаэл сач. О, талантливый кянку. Начал голоса. Вот я сайк есталыч суны цымуча ног осталды bizim буабадырялыч. Ханскиги мы бейж да ходамел бог да чабы бимбица шей бог. Вай камын biz жинах бакыш татрив Исрапыл. Ышты ди дохол дикч чудужыш дықцын ыш илеш. Татрив Исрапыл сыпаэтва. Усу. Асагадалы бац. Вот. Ну, хюкцу алыш кезик бузым лил буах калда. Да язды долж дусук цу хаден илеш. Ышты жқуын бір жбей... Хоз язды мұқым бақ ахт арчылу атсын болыждырсы татрив Исрапыл. Да. Асың масхан ол Мухаммад Саидли цындыр сан хэти он цындешаш. Цындыр арчылу атсын болыш мұқым бақ ахты долыш. Масхан хугыш хани розай или хани алчы. Сахоз қуғцын жы. Мұқым дешажы. Да как Исрапыл хан масяд. Вот это шетчера аз дуахждо илеш Исрапыл. Козай аслан байтаях безман хэти или дар хароза. مخبحي قجغيلة غيلة لعد ديال خشيلة شيلة صنم قاتج مخي لعي هتعمار قجوات صنم قاتج مخي لعي هتعمار قجوات صنة دي دقوق سيغي إتوش طاب سيغي شاب بيتش صنم خالت ديان دوء حوق حيش صدح حوق صنم خالت ديان دوء حوق حيش صدح حوق لا تآجي زود بداتس لا مش خارتي زود بداتس وغدنيتي حوق مار حومي بيزر آد مداتس وغدنيتي حوق مار حومي بيزر آد مداتس Osman Delik Honda Sadir. Дистал безм барса за диалриас хол собел ног остышты хабяхка солярха хабях Осман Баргвич гетер хосхитер сон ханиалыч сон вуаль хасыр аз водалч цдидет вуаль витер ватра خب بدات اكتوبر تنزنوا ча хосхитер сон диалриас хол масарны сымылхан حكيم аз богмел бо масян баркал ал безм барсон Asfa adda ve kolum seriях
передачи قيال غرغورتجي بركل آلورسون تغن ويدلش بيحكا وي بيزتش حاششت قاستا دوق بركل آلورسون غلغي ريسبوبليك خلق ارتيستا اختسينياق عن روزين روزا داخو دايود شخانة دال احتو بواقل بحاليزن ديال خمسر ميخكوي تتح تشيق يوالتخ передач حشتخوك شاشتخيت ريازي ملاخ ويميخ نجل دولجوال يوازن خو ولي صورتن شبالي شاشت اوق передачи داق يازج بق اخيتر تخوك حيازدي اوخ حويخ گوشن دوغوز دوقده اديك خيلشن